Ka in chu ka be in ka kap in ahile police pan, ahan nang bo si ba tare ne. Hougetlo tin i kaidoh in. Tamo na kho va ni kisah teitei ne, lampi jong ka hepoi e. Lampi jong ni hel ving te. Nang sida lek pe aroi. Nang sida hek lek pa, Meitei sing na khang de, eikhoigi khun chu loina mei thagani ti. Pana ahile na khosunga ni kisah nom hile na khopam bia ni kisah vin lang. Jing khovah phat le lampi ni hel vin lang. Hin ne kati le, chong chu hithei ponte tina. Theichang ho khu. Alhit lai tah ka neh le, ka lol a te. Hello guys. Tunia hi, hepa hi kahin houlimpi ding hin. Ama chanchin thu hi gal 2023 gal kipat a, ahung galjam dan le, achanga ahung sochat dan te ho, kihoulimna kahin nei hon ding ahin, hijeh chun apat apat a, chaichan gei, lunglut tah a na ve dingin kahin tem e. Tuhin ipi pi na le kihou chu ana pan tau hitin, tuhin hepa hi amin ipi hija, hoilai khoa cheng hija, cha le nao ijat nei tam ti chu in seipeh u le kipa um inte. Kipa um e. Keima ahile, Pa Jamkhoigin Baite, Terakhong, Ngache cheng kahin, phaiya Lamlong nung lang kho ahin, chua chua kon kana cheng uvin. Pathen in chapa ni le chanu ni ipe in, kachate ni, numei teni ji nei in, pasal teni hi tuni chan gei in ji nei louvin aum in, kachapa alen pen pa jong hi, ama jong hi Manipur University a MA sim lai tah hin gal hi jin asim sim thei tapon kahung jam in, aneo pen pa hi ahile, BA achai chai a chu Bible asim in, tuhin MTh achai in, chule kachapa pasal pa tah pen ahile, Thangminlal, aneo pen pa hi, Seiminlun ahi, ama hi tukum 2025 tah chu na. 25 February lha chun Houbu hon Pro Pastor in alalut tan, tuhin B Phaicham a kacheng uvin ahi e. Ale hepa na. Terakhong hi nachenna mun u hi na. Ka kho Meitei hi. Na um kim ham ahile, chulai gam beh tabang a hi, chulang sese Meitei hi a, aban chu gam thinglhang mol um ham? Meitei Lamlong a pen a iche chu Meitei kholai kiti ti jot peh a, mol beh khat na chu mol ni nga hi. Keiho eimi kho thum lang kacheng uvin, ahung boi ni chun upai mong mong aum ta hin ahi e. Ale hepa tua chu na. Gal hung kipat nia hi nang hoiya na um na? Chukah chu hin sei le chun kipa um. Chuni chu tarik 3 ni chun kei hi mistri nantong kahi, thinglhang a kachen vang chun, thinglhang lei kiti hi kalhou pon kiti le la jou kisei tin keiho lang chu phatkhom lei aha bol uvin. Kaloinu dingin phatkhom lei neo chachai kavatpeh jin, kakelpeh ji a, kadalhah ji a, kei tamjo hi phaiya mistri natong kahi jeh chun, che mistri lang kahi kho, Khongsai veng a in kasah to, plaster kabol to, latrine kasah to, hita chu hinkho kamang ahin. Tarik 3 ni chun kei hi vohcha jong kavah jin, voh jong kalah jin, na katoh ji hin. Tarik 3 ni chun kachanu alen pen nu toh aneo nu hi chiva chu umkhom hon. Kachanu alen nu in, hepa, nache ding a le mache ne, Lamka lang khu aboi thim toh akilou ve atin. Kei jong nidang le chun pung 5, pung 6 le kakile jin, hiche ni chun kachanun atuti sei phat chun kei jong pung 4 vel hin kakipet doh in, voh in ho kakhom in kache nai le Khongsai veng na khun, gate na khun commando gari hi ni le thum ana um in. Kei jong ginmo chu kaginmo, ahivanga Lamka langa boi vanga chilanga ipi ti sam sam kati, ahivanga kalungthim chu nom e, kache in ahile Lamlong lah jong chu mi kave le le in chomkhat chu imacha ti kipon kache phei kit in. Kakho pha kon Sansem kiti Meitei kho khat um in. Chiva jong chun kei hi kua du kahin, kua kakichoh in, kua kane in, kache phei le. In kalhun lhun hin Meitei kakho va, tua phatkhom la, nupi ho loi in, ana kigong tauvin e, Arambai ho tamtah ahung uvin, kating jou mong mong tapouve, ahina thei chan in ana jamdoh tauvin atiuvin. Pana keiho jong hongse tena kakikhom uvin, numei ajam thei thei chu ajam tauvin, pasal themkhat thadom sese chu kaum uvin. Kahouvin mol chunga khun kei hi katouvin kaji toh ka jinu a u nu toh ka tou khom in ka khodang ho chu le, hiche a pang lang hon a um uvin. Hita chu ka um u le, Meitei ho chu ahung kitol uvin. Achule mi kot abang in kot a khah men jong um in, a khah men lou jong a um in ka khomi ho chu kei jong hiche mol panga chu ka din a ka vet le. Meitei ho chun, so kikam ho loi jong chu sung in atat lha uvin, asunga thil hoi thil, thil pha chu akilha uvin, akilhoh doh uvin, akilhoh chai chai le mei a ahal thu thu uvin. Phat na kei jong ka umna pat na chu ka vet chu, in hi tha le a ka sa. Ka sum ka nei, ka gou ka khol jouse chu ka suhlun a ka sa, ka sa, ka sa le asunga chu hapta khat bep ka cheng in. Hapta khat bep ka chen sunga chu kipah le thanom tah ka sa, tia jong alungthim an sei nom ta, adongma nei jong hin sei ta, ji nei nom hin sei ta, ipi bol nom hin sei ta, alungthim jouse an khel a, an sei na insung chu mei a an hal tauvin, mol a pat a ka vet chun, nom mong mong talou, i lunggel jong mang ta, iti ti dam, i lha jong mang tabang ta khat in ka um in. Phat na jan pung 6 khu hung jip jip chet. Ahung jing jep jep ta nei le, Meitei ho ju don don hita mi pi ti ta hung tam che, hung tam che, a thao nom in, changvai bang khun i vai uvin, i vai mang uvin. Phat na ka kho ho hin, khat khat na ol ol a kitol, kitol, tol va kitol mang lai, kei hin helou. Ka kho lang chu lunglut tah ka vet chu, um dan chu, iti ti dam. Pakai Jesun Gethsemane hon a ul thisan a lon bang chun, ka ul chu thisan a lon lou bang in, ka ul sa hi hung leng lha in, chuva chun ka ngol den in, salam in i tha tuang le, ka jinu chu ka nunga tou hin a u nu toh. Amani hin i kou hon dan hin tin, kei hin ja talou. Ka nunga hi achat sau sau vin, gelna gin ho chu ka ja in, kei chun achan in chat hon hi o, noi langa khun Meitei ho ava le le ka ti le, amani ol ol a kang kang a kithol kithol hon a che, a kou toh kithol toh a tho hon dan hin tin, kin chi lang pang chu kija talou. Salam in i tha tabang dan khu ka ngol ding hita ka jan tou chu ka tou dan ta ka kho hon a jam mang jou kei ta. Chuphat na ajing khovah ta nei le, ka kinung hei le ka kho mi khat chan um talou. Kho lampi le kihe talou. Ka khosung chu ka lhai lut le, ka khosung chu khat cha mong mong talou. Hovin a pat na ka suh kom noi langa police ho toh ka kimu ton, police hon ka in koma ka touvin, ka in chu ka ve in, ka kap in, ahile police pan, ahan nang bo si ba tare ne, houget lo tin, i kai doh in, Arambai ho ahung kit tai ti thu hi akijah phat in police pa koma chun ka chen. Tamo, police le, kano, Arambai le, ai, nakhoigi gari manungda, ei se, jao helo kati, ei nang kanba ngamoi. Tamo nang cheng khro tin tin. Akikichat jeh chun, ilung aneuvin, itija in, igilkel toh, idang idang sah toh, ile ka jam thei tapon, ka keng khut achom belin. Kana jam lou vasi ka kho len tol lang chu ka su da le le lou lui la khat na ka kiselin. Chuphat in Arambai ho hungin, hiche ni a, tarik 3 ni jan a, in ahal mo mo ho chu, ahung lunghal kit in. Abang khat chu ujok la a, alhai lut uvin, ujok langa lhai lut ho chun, ahung doh uva ka vet le, abang in jan pon kichun tabang, pon chun tabang, cylinder tabang, achule fridge ho tabang, ipi ipi ham an kidop doh jah jah uvin, bang se so uvin, abang in, uicha men loi, acha men loi, vohcha men loi, hiti chu dimset uvin. Phat in kei jong chena ding la kihe lou, mol pang lhah ding chu, hiche mol ka pah lhah le, hoilai ka so dem ti chu ka gel a mang jal. Athing langa kana che ma chu mol pang mong mong chu ka lep kha lou, gamleng mi jong ka hi lou. Phai langa hi tamjo mi chinna ka toh jeh chun ka het lou jeh chu hiche kom kah lah chun ka kivei le le ka um kom in. Tarik 2 nilhah langa hin ka gil ahung kel tai, hiche ka kom uva Meitei khat, ka khetpi khat um in, apa toh chun ka kem. Amaho in a chun ka lhai lou ni le, achanu toh achapa chu ana um in, apau jong chu vai khonung in hung in, apau chun, "Nakhoigi pabung se wa hen bai ya de ko, cha insang phajana pijao, phajana lek helo," atin. Phat na achate jong chun, bu le me chu, ineh sah nave, ineh sah vanga chu iti ham, hoi sunga hi kiva thei lou, kiti ja. Phat na amani chun, "Pabung nang sida le o," tin. Ka gina ding mun chu ka vet le, main road kom lai tah, Arambai te kijotna lai tah. Mi Arambai te chu alop, alop, lop ma che uvin. Ngai hon te banga hu, i hu jong le, i hu jou lou ding chu ka hen. Ei sida lek pang ngamoi, ei lam da le ke ka ti le, ama chu hoiya na ye dam atin. Hin kahe hi, hoilai pen a kageh ding, kageh ding mun jong kahepoi, kati le. Atuti phat e, hiche amasa a eimi kho Songpeh Jang kiti khat kho na um, hiche chu Meitei hon akichoh ta chu. Hiche lai kho chu houin chu kiphelou, houin chu um den. Ahile hiche in lang hiche kholui a houin sunga khun gageh tan e. Jan le khun kholang khun gageh in lang jingkah le ken en nahung thah tange tin. Kei jong henge katin. Houin lang chu kajon e le, houin chu alen in. Asung chu hom peng pung jeng. Ahile mi khat toh hung chomlut kha le, imu le ding hin. Hiche sunga kageh kal chu chu adih, dihlou hita ti. Kachom lha in, window pet chun kachom lha in kom lang khat na kageh in. Ahung jong le khet na hin tin ipi tam. Golei lah hin, gona go ho ko achot le khet na ding katin, hiche lah chun. Kageh in, Meitei teni chun, torch light toh, candle khat toh, good night khat jong pen. Thokang jong chu, gam thokang te mi pe le na ho ko, good night hal ding kati le, anam jan jan te katin. Kahal ngam poi thokang katu ti thu in. Ahile, jan a chu kageh le, kanoi uva chu thal tuti kikap kap jeng, tuti gin gin jeng. Phat na hiche jan mama chu, tarik 4 ni jan mama chu, kahung nung jam kit na, keiho lang side kom langa khu, kageh. Kageh, ajing jingkah hi kagilkel kit te, amaho in a kache kit, sun pung 12 vel a kache le. Pabung nang cheva geh in kiti itan, nang nageh lou ham, kakou, kakou jing bu chun kan choi ve atin kin. Hoilanga iti kigeh a mi kanoi lai ta thal tuti kijan kap khe a chu ipi ti kigeh gam diam katin. Keihon kakap e ti le, ya, kaginmo na ka a chu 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 anei kit. Ama jong chu tilai a Lamka thingkangphai na cheng. Thingkangphai boi a chu hung jam lou hi di dan chu. Eipao jong athem sel in. Ama hina chu kan sei tin, chupa na kahung doh in, ama koma, ahile tu jan hoiya nageh kit ding tam atin. Kei jong, ama chu thal chu kei kap e ti phat in, tahsanna chu kaha nei tapon. Apa toh kakihet vanga chu ama toh kakiha het lou hin. Ma apa jal a chu ingailut thei uvin. Kei jong, kaumna ding chu mun chom beh. Achule ama koma kasei chu mun chom beh khat kasei, hiche langa hi kageh de katin. Kageh chule mun chom khat a kageh, katahsan talou jeh a chu kagehna ding toh kaumna ding chu kasei kop, ahivanga kei gehna chu chom beh. Hiti chun kasei in ahile. Ama jong hi, hiche ni, tarik 4 ni, 4 ni a, 4 ni lha kasei, 5 ni jingkah hin ahung in, bu hung thah in, kei chu mol chung langa kaum in, ama chu noi lang peh a um in, ku anti kei jong. A-o kajah phat na chu lingnang noi a kakithol in, ama koma hichea kaumna dia katina mun chu kakithol lut in. Chulanga chun kasuhdoh in, ama jong, Pabung cha kasira tham e tin tin. Bu chu toh lang peh a chu kei jong kachin, kakilah le. Chipet tah chun phone hung in, kachapa phone hung in. Kachapa kona hilou. Keiho ka in pangpa Thoma. Nang nan call lou hai? Hilou pi. Meitei pa chun call lou. Meitei pa chu call. Chi ka insahpa Thoma kiti pa toh in, jo le gol banga um chu sun jan a in a bu ne khom. Thomang koma hi, Thomang toh hin kiphone hon dan chu. Achu Thomang toh hin hung kiheto hon. Cha chu Thomang in hiche number chu kachapa pe. Kachapa in hiche Meitei pa chu phone ahin bol, bu atha anung che le kachapa in phone ahin bol. Ta chu le se te kapa ma henge napa bu kathah pe, ahile kapa toh ni kihou se te. Kachapa toh hin kakihou in, kachapa hin asei ni, tarik 5 ni jingkah hin. Hepa, na umna chu ana chat ling hih ben, ana um thim be ben. Nahung la nge tin. Kin nang joh chu, na umna chu ana um thim ben. Pathen in ahin dinga ikoi a le, kahung doh thotho de katin, ama joh chu kakham in. Tichun kakihou hon in. Kakihou hon in, Meitei pa jong chu adin sot nom pon. Ache pei tan, kachapa nahung lou ding ahi, kei ahi thei thei nan, hung nange katin. Hitichun kakito chen, achung chunga bu le me tui tah tah chu ahin choi nan. Vang ini avanga chu iti jat ilungneo toh, iti jat toh, ilunggim toh, ijichate ding, ipi ti ding ham tia igel toh, eia toh kigel le bu chu lut mong mong lou. Kagam dim set set ni kanei ji cha sun lhung kei a ka um jin. Kei umna lam mai lai tah chu Meitei te lou khong hung hon het ding hem. Main road na pen a ivet le Meitei ho Sanamahi kiti Japan te in tabang adan adan a kisai in sang tah khat mi chiva chu Arambai ho chu mi 200 300 lang hi aum uvin. Hiche Barni lampi ahin, Barni lampi chu amahon operation tabang abol jiuvin, bike bullet ho tol jiuvin. Ni le thum atou che le, ni le thum hi hung suhkhum ji. Chedoh ding chun lampi chu thei mong mong lou. Pana keiho hiche phat chun jan ni le sun ni ka um in. Ka um chem phat le ka kho langa hung kache jin ahile. Hita chu hinkho kimang chu ka ngol doh, ka ngol na ka chu ka ngol che ka ha la kinot talou, mai la kiphet talou, hita chu. Akium phat chu akinang kang toh kilou dan in akium in ahi. Tua chu le, hepa nasei dan chu, Meitei ho, gamnoi a nakisel ji jeh a Meitei te hin, en nan thah pi ji ji tina hi chu na. Akhutia le, hiche Terakhong gamsunga pat a chu na. Gal hung kipat a, pat a Terakhong gamsunga nani chonna chu na. Na umden na pa chu. Ni ijat ham. Jan ijat ham na. Tarik thum, li, nga, gup ni jan a kapot. Gup ni jan, ni thum lang chu la le na. Ni thum kah sung sia chu Meitei te chun en na boipi jing. En ni boipi. Ale tua chu nang phone jong na neilou tina hita chu na. Ka neilou. Ale hichu a, Terakhong nan dalha ahi. Hoilang gam kai nan suh ham. Tarik nga gup ni jan a hi sun a la kiche thei talou. Jan pung 12 vel a hi. Khui che lai chu lhavah lai tah jong hi kahung jam ding lampi jong chu ngimsel. Meitei ho an chu va kai Sanamahi maichat hi, che lai chu kajot lou thei lou khat hi. Sanamahi chu kijotna le Bardi lampi kitoh ding. Bardi lampi chu kaphoh a le, Tuisenphai kom khu kimun titi chu kahet. Ana hiche lampi chu kajot, jan a chu kahung. Bike gin ho kajam tia sot tapi khat ka um kit, imacha gin kajah lou phat lampi chu kapel a kahung lhai tho jeng gamla chu ki iche kha lou na hi chun. Kol la jong kahung kile, Lingnang Songnang la kahung kile, aki kicha jam hama chu ipi um am jong kihe talou. Kahung lhai, kahung lhai jan pung 1 makhai don a hi. Tuisenphai hi kan phah ta kavet le, Tuisenphai kho chu kom kho in. Amaho jong chu in 70, 80 in, light mun thum bou sa kideh in. Jong a light tah chu kaven, a light tah chu kajot jang kei in. Kache, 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 kache le. Akho kaphah kon a hi, akho toh amaho kikah chu phailei pari ni tabang ngai kikah hi. Che la ngai kei um la chun. Jong kapeng in hi. Kei Terakhong ho kahin lampi kahe hin. Nakho kahin galut hi kati le amaho jong chun. Torch light avah uvin ikou tabang khat khun hiti khun abol in kei jong kache in. Amaho kom kaphah kon chun ajole Meitei ani khat le ijep ding khat te kati kapel kit na akihou chu kangai, kangai, kangai le kom pau akihou pa na chun. Atutu lai tah chun kasodoh in, kakeldoh in, Tuisenphai kapha e. Ale, china pat a chu na. Terakhong a na, gamnoi a na umna pat a chu Tuisenphai chu kilometer ijat ho vel ahi diu. Jan ahi ja kihe talou, hoilai a kom ma jang. Kache kha na gam jong hilou ja. Ale, na kipatdoh phat hi na. Terakhong gam ma pat a hi, na kipatdoh phat hi na. Pung ijat don ho hi na, na hisap a. Kei lunggel dan a hi pung 11 vel, 12 vel di ham kihe lou, khuna kalhun chu pung 1 makhai. Michip langa na che pan ti na chu. I jan thip mang kei a kache ta. Sun a kipot ngam talou, jan ngen a kache. Chulai chu vangphat pi a lhavah lai tah ma hi jeh a chu jan ngen a kache. Akhuti le, nang na sei Sanamahi nati chu. Chulai chu jan ahi, jan thip ahilou le pel thei hilou di tan. Chulai chu lampi joi khat um chu loi joi tabang, mi joi tabang chu kijot lou le. O, lampi pum khu la, khu lampi ma kihe lou jeh a chu kiche mang khan te kache jeh a chu hiche lampi jui ding kati. Ale, hiche Komte khua chu ni ijat ho na ni chon a. Komte khua chu kalhun ni jan a chu amaho koma kasei chu. Ahipoi, kasanga chapang chasang in jan noi akihi, ahi jeh a chu tamo kati a. Tamo nakho va ni kisah teitei ne, lampi jong kahe poi e. Lampi jong ni hil ving kati. Eh, nang sida lek pe aroi. Nang sida hek lek pa, Meitei sina khang ati, eikhoigi khun chu loina mei tha gani ti. Pana, ahile nakho sunga ni kisah nom hijongle nakho pam beh a ni kisah uvin lang. Jing khovah phat le lampi ni hil uvin lang. Hine kati le, chong chu hithei ponte ati. Amaho jong lungdong mama dan te pasal nga le gup bouseh ana um uvin mi. Nakho ho la abon e jam jou tauve ati. Pasal nga ham gup ham bouseh ana um. Amaho jong chu compound a kion nang hiche vai an um inte, in ning khat na hin i umsah uvin. Chulou hin Meitei an puilut na i jeh bih got khat hei te hei te keiho chu i tha lhasam vang a chu ka kimengcha pansat a ka pansat ahung val le tel hi khat na kom lang a lhei mang ding ti hi ka kigincha khe ahi tan. Phat na amaho chu ache uvin, akihou uvin. I hin kou uvin, tamo se lau atin. Gari khat an toldoh in, gari khat ipi ta, car neo ho khu. Jan hi Jesu ipi gari pen ham jong kai to. Gari sunga chun i heng lut uvin nang vang ngang ngun u tin tin. Hoilai pen ei pui hitam bi la, a lampi khat lou chu, a light jong chu, light len pa khu del lou. A noi a light liang cha khat cha pa khu, a vah uvin mol la chu hiti khun i pui uvin, i pui, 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 pui uvin. Gamla tah khat khovah kon lang khat na khan. Chi kho khat ka mu in, chi light jong ka mu in, chi khu ipi kho ham ka ti le. Thajong ahi tin. A thajong chu ka ja jing kei, ahivang a, a kho ka che kha lou jeh chun, kihe lou. Phat na mun khat na i pui uvin. Phailei lai khat na hin i ngah uvin. Hiche va tata lampi hi na mu am ati, kin henge ka mu. Hiche lampi jui jui le chun. Kuki ho, kho na so doh ding ahi ti. Keiho hiche kho chu ka jui, ka che, ka che, ka che, ka che, ka che, phailei lai. Umdan chu, hiche mol panga chu song lahna mun umdan ahi, kol song. Hiche kol song a lahna, na lampi chu mi phailei khat hi a jot pau. A phailei nei pa chun lou a bol ding phat na, hiche gari lampi chu tractor a an hoi le, lampi chu mang ta, kihe ta ka hol vang a kimu ta lou. Ka kun a ka vet le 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 bu khat ka mun, bu sunga chun ka che in, hiche va chun ka jan ge, ge den tan ahi e. Komte chun, Kom kho na lhun masat pen a chu, amaho hin jan mama a. I hung thah lou. Komte kho na lhun chu pung 1 lang hi chu na. I pung 1, pung 1 makhai don ta be ta. Hiche a pat a chu na hung thah uva khovah chip chip a hi, hiche lai mun chu na hung lhun u chu, phailei jao la. I Thajong kho kal. Phailei koma chu i hung thah ahi, tin gari lampi sung gari kaina lampi khat, Shaktiman lampi ham, Tata lampi ham khat um hiche va chu, hiche va hin kum in lang, main road na chu, i dalhah u ta chu, hiche lampi jui in atin, hiche lampi chu ka jui jui le, aja ka sei ma banga chu, lou nei pa chun, hiche gari lampi chu, an hoi mang phat na lampi kihol mo ta. Phat na keiho hita ka kun a ka vet le bu khat ka mu bu sunga chu, ka ye he, lampi en jong, en jong nan nehsah man lou tin. Hoi langa en i nehsah, ajan jan a in thah lou. Ahile hiche bu a, hiche lou bu a na gia chu na. Neh le chah hoi a na kilah na, ipi ti. Neh le chah um talou, imacha um talou, ka kiu namsat na ka hung ta. Chin lha chu na ngol he jing ta na. Ka ngol ta. Tua chu na hung, Terakhong a pat na hung jamdoh hi jan hi a. Ahile, khovah a na hung lhut jou a hi, chena ding het lou phat a hiche va bu a chu na gi hi chu. Jan khat na man kit hi chu na. Ka man. Neh ding tham khat beh hung, an che lou che, imacha na kihol lou na. Hoi a kihol lou jan pung khovah kona ga kilhung chu, hoi a hol ding kihe dam, lampi la kihe lou, a khomun la kihe lou, hoi lai chu ipi ti ham kihe lou, mi hung doh ding bou se chu kisa a ki um hita. Neh le chah mong mong chu kigel lou. Ahile, hiche lai na lhun na chu na. Hiche a pat a chu Meitei te toh hin hiche lai mun chu kigamlhat thim hita. Umna chu khovah pung 3 don ahi. Ka lup vang a chu kilum lou chu. I lungthim mit hi hah hah kom. Ni kichat chat kom ni chu. I khovah kal kingah lal. Kho themkhat ahung vah hiu hiu a chu ka vet le, gammang ka man, gammang lah chu ka lhai lut in tin. Gari lampi chu ka hol le le ta chu. Gari lampi ka hol le ka mu ta. Hiche gari lampi chu ka jui le. Mol panga hi song a kho ji uva chu a pat na chu Tata in an po ji. Ahile ka vah le le kit le gamla chu keng nung tabang, bong joi tabang khat hi ka mun. Hiche chu kan phei jui jui a ka hung, ka hung, ka hung le. Molting hi ka phat a nai le, molting a chu joi phat a an um ta chu Meitei ho na che na hi ri dan chu ka che le. A mun mun a hin mei hi kiti a, ju hai ho, ju plastic ho, ju khon ho, jan pon ho. A chule mi teli ni molbong hi chan chan. Eiho pa mi kiche le, hei gile tabang tamtah na um in. Amaho jong chu ju a kham na lama a jan pon ho chu a dalha thang uva kiche mang hi di dan chu. Kei chun ei ha ka kho ho hi, a che masa ho hi, a jep dih thu thu va pon hi, a khu den hi tante ka tin ka che in, pon ho chu ka ho ta ka ve le mi khat cha chun nam pon, mun ni, mun thum a chun, hiti chu mei chu, ani kiti mei am ho chu ka tham le. Dap vang chun dap tan, tarik 3 le 4 la chu mi hi ana san hi ri dan chu. Kei nga gup sagi nia ka potdoh hin. Ana vot leng leng tan. Phat na ka che phei kit le. Chulai mun hi ka phai ka tin. Ka loi ho koma ka sei, chulai chu Biren farm, Kanja lei chu chu an ti ve kin Biren farm, koi farm le ke lo. Farm len tah khat um in. Farm len tah chun in hoi tah khat jong kisa in Sintex jong hoi tah in akitong in Nepali khuti hei, Meitei hei, koi pen um hi ata ga che doh di chu gammang la hi ta lo. Agam chu chai bet a kah thingphung khat khat po um. Ka gilkel phat na chu ipi ta chu tulai o, theichang ho khu. Athih lai tah ka neh le ka lol a te kit val bun la hi kit lo. Ka lol a te cha he kit ka sit la kit in. Aphat na o ipi che che ti vam chu ka lhai in atui hi ka bal thon a ha chu ka sit le ji jing. Anjo a farm ma insunga chu mi khat toh ahung potdoh le Meitei hei mi ken ading tin chiva chu pung ni pung thum mi ka chang in hile. Koima cha hung doh lou phat kei jong chiva hi mi umlou ahitai ka tin. Cha pen na ka hung kipat chu ka hung hung le. Umdan chu ka mol ting jui chu jui jung le. Chaningpokpi khu chu ka lut chet di dan in. Kin ka het lou jeh chun khulang chu jon pei ta louvin. Ka suhkum lha in main road chu ka gal kai a mol khat na ka tou kal kit le. Chua jong chu joi ana um in, joi chu ka jui le lou ana um in, chua chun nachang ho ka neh in, achule ipi ta changkong che ho po ka neh in, achule tui kidon ho po ka neh in, hiti chun ipi ham neh thei chu ka neh in. Bu a chun tui ana um in, tui ho chu bottle khat na ka kitha le ka kipon ka chen. Mol ting khat ka jui, ka jui le, saichang hi khat ve vang chu kana che kha in. A chu kei hin Molnom kiti saichang chu khalang ahile Molnom hi chilanga um. A kei pa hi Molnom, mol chunga hi ka din. Molnom khu chunga? Ni Molnom khu chunga ka din. Ahile Molnom chu ka tuti hol. Chu khula saichang chu la hin. Ahile Molnom chu hoiya um hitam ti ka hol mo. Hiche saichang ho jong chu ka ve le mi mo mo khat cha um talou. Phat na ka nung hung kit ko. Ka nung hung kit na hile, ipi ta Molvaiphei kho ho ahung jamna in bu sao tah khat tarpaulin a kisa khat ka mu in, kei jong chua chu mi um hi dei tin, gamla chun ka kisel den in ka um in, hiti chun ka um den in, ahile, sot tahpi khat mi khat khat toh, chapang khat toh, ahung doh le, eimi hin koi ham khat kive ante, gamla ka kisel a ka um le. Koima cha ahung doh in si chun, Holkho a chun, phat sot tahpi ka imu den in, ka um den in ahi e. Hiche lai lou bu a chu neh le chah hon ana dalhah kha lou? Hiche lai bu a chu neh le chah chu amaho jong ni thum ni li jou va hi bu le me hi hon sa dan chu ka che chun ka vet le bu jong ana mul gam ta. Neh le chah imacha um toh ka che pe ka hol le. Bel me bel a chun um, eva mul doh na. Mul gam ta, ana vom jou kei a, ana dup ma, ana mul kai gam ta chu. Phat na ka kimei le le, ka kimei le le le. Sagop khat ka mun. Bongsa vun gop khu. Go thei le hilou, pe thei le hilou, i vet le sa chu le hi, pe thei hilou. Phat na uipi khat hung in. Uipi jong chu agong agong bu neh louna sot dan nou neh in, anoi chol le kei jong uipi chu ka kou in, ku, ku, ku te ka kou le. A uicha chu ka mu le, ka lungthim themkhat ahung nom dom in, ama chu agilkel ma savun ho chu ka la ka pe le, ka jut le le. Kom then kei jong, hiche kho hi, koi kho hi ti a, o, eimi vang hi, hite ding dan hi, ka tin. Ahin, ipi pi le, neh thei ipi um am tin, ka hol, ka kimei nei le. Lactogen, lhakhat na ho khu, chapang lhakhat na ho khu dan hin tin. Khat hi, asi, ana bu ke sao hi ka mu in. Kei jong chakhon khat ka la in, chakhon khat na dimset in ka hel in, ka hel a candle khat hi, ka kipo in candle chu ka cho kai in candle a chu chakhon a hita khu ka omsat mei ti khut ding chu ana jo le mei le hon. Chulai khun mei khu ti in ka lut te ka tin candle a chu ka ki omsat. Ka ki omsat jou va hi themkhat asa pat a chonang thei ahile phai nge ka tia. Chakhon dimset chu ka don le ipi ti tam bu a kineh talou ji hi sung a kiu ji tam ka lu hung hung sun ka lu in ahile, wow, ka lu le pum kang a kang. Jan le chiva hin ki de simi chan a dimset in um inte ka tin. Ka keng a hi, hiche thing na la chu, gal na la ho, gon na la chu ka keng in ka phe in ahile. kalu ho chu mel se val in kaphet in ahile. Kaphet le cartridge khat ana um in. Chuvang hi kila thei hi katin. Cartridge jong song chu tha le kala in, kahe bong in, kave le, asang kave le, asang ana um talou. Phat na sakhao jouse, um jouse, bai, sakhao jou tama tai pipi sakhao hitam. Kamei le meichang mong mong kimu talou. Kachang sah bon kiche jou lou hiche, achang um lou hi, ipi ding kapo le le katin, kamuna muna kanung gol lut kit in. Ahile kalungthim hi koi khu mong mong ti hetna ding itin, sakhao hi kaphei mei mei le. Houbung record khat hi kamei doh in. Houbung record chu kaphet le. Molvaiphei Baptist Church kiti, o, chuvang hi kasopi ho ahi bou ve katin. Kei jong chuvang chu kaphet le missionary sum hoitah kichun in ti missionary a tia kisun. Kaphet kit le nupite sum kitin, alekha chun amin khanglaite sum kiti, pipi sum sum, Women Society sum tin, um soh kei in. Asum chu mihem hina chun kati, la ding toh la lou ding kagel. Kalungthim khen in, khen in lan, khen in la hin, khen in lan, khen in la hin. Ana kagel le kagollha laiya Bible khat, Sunday school lai chu lai chu VBS kati chu va chu kana ja vin. Israel ten hoilai ta kho khat abulu uva sana dangka aguh jeh uva gal alal chu kan gel don. Ei, Pathen in hichan gam a eihin pui a, ken hiche Pathen sum kaguh kit na le kei hi dih lou le katin, sum chu kanung koi in, bana kachena kabana hi kasut nom jeh chun, kaphet phet le chapang ho, chapang class 1 kai, chapang exercise book khat toh pen khat chu kakila in, hiche pen chu kala in, a record book a chun hoitah kasut in. Keima Telkhong a um, Pa Jamkhoin kahin, na sum u jong, missionary sum, nupite sum, khanglaite sum, Men Society sum, abon in kamun, khatcha kala poi, hin kala pen chu notebook khat toh pen khat vang kakila in tin, a record a chu hoitah kasut na, kan dalhah peh a, kakoi ahi te. Hiche laitah chun cartridge chu achang ana um a, nahin kipoh kha le chun themkhat na lungmong dom ding chu. Hiam ta Meitei toh kitoh kha le, ichan ding beh, isel ding beh khat le, ikapna thei um ding chu na. Hile hepa hiche lou bu a chun na. Hiche lou bu a nani chon jou a hi direct a eimi kho na lhun hitam? Hinai lou. Hiche ka umna pa chu kavet le. Pita. Chaningpokpi chu kamu. Chaningpokpi toh kei umna chu lou pari ni ham khat in akhan e. Chaningpokpi chu eimi gollhang volunteer ho chu um kamu. Kei vetna lang side khu chu kihal. Apang lang chu kihal lou. Hiche ho chu gollhang volunteer ho anga. Gollhang volunteer chu lukhu akikhu uvin tin, mask akitom uvin tin, amai a hi ipi te ha tana kha te chu khu akinu le. Kithei mong mong lou, eimi hi dinga chu. Akom kaneo le, eipao la tho behseh lou. Sun a chu kavet vet jing iti le, ahung len hem ta, amaho chu vetna chu katu tini lhum. Phat na hi jan langa hi ka umna pat na chu kasuhche a, kasuhche le, vo, phailei laipi chu, tractor o, hiche, kembu gari atam dan dan chu, pumsa kise bang khen in, Vaiphei ho a chu hi di dan. Tractor a, tractor a trailer a chang kiheng loi, a machine kiheng loi, dukan thil kikoi loi, Activa, Bolero, gari a, gari chu bazar sung bang pum dim a dim. Jong, gari ho la a hi khet khet toh a chabi kihong a um a le. Toldoh jeng de jeng le, athu kisei tante, gari chu ala so khet kikhai khat chang kamu hi. Phat na kei jong kakichan, kahung tou jam kit in. Kahung tou jam kit le, hiche bu sunga chu ka um pet ta chun. Um dan chu Vaiphei ho hile kilou he. Ama hin bullet bike ho khu an tol phut, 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 an tou tol tan. Kei jong kakichan, katou jam chu. Amasa kaseina holbu sunga chun kakisel in, galna ho, gona ho chu kakikhuh den, kakisel in ahile. Ama chu ha tol an tol a, mun khat a hi a gari asel a, ama hi nungjam hi di dan in. Hung la hung tou pei lou, anung tol gin la kija lou. Phat na kei jong pung khat langpi sea chu kakisel ka um le, hung tou hung lou, anung tol gin kaja lou phat na hi. Hichepa hi eimi khat hi a, a gari sel a hung hinte ta. Kahung tou anung kadal le ama la kimu talou. A gari chu ling nang la khat na bullet hin. Ana sot lhu a, ama hi hoilai pen a jam hitam kimu talou. Ana kimu le. Kani hon a chu ka jam khom in, ama ka mu lou phat u chu, agam ma ka het lou chu, adal ji ka het tapon. Phat na jan a hi, tua volunteer ho hi, umdan jan pung 6 chan chan tabang hi anga uva. Pung 6 jou le hin amahon gena molbu chom khat anei dan chu a khu ka gih ji dan. Kei chu jan khojin langa hi ka che phei te a khu chu ka gep. Koi tabang ei pao tho um a le, lut pei jel dia ka tia ka che le, koima sao sai gin hi kija talou. Ase Meitei ho insunga um gam hitante ka hung nung hung kit. Ka hung nung hung kit a, hiche va chu ka um. Hiche va chu ka jan geh. Ka jan geh a, ajing jingkah hi, iti tam tile. Ajing jingkah hi, chunglang mol a ka tou kal le. Chunglang mol a ngai ka tou kal le. Hiche, ipi tamo. Andro langa pat na ho tata khat. Pasal li toh, numei khat. Hung tou in tin. Main road a chu, atuti tol u che. Chaning po pia chu, atol lut tauve. Numei khat chu ka vet le, gari body sunga chu touvin tin abanga hi, hitia hi kikhai. Numei nu chu ka vet le, eiho thinglang mi hi ding chu ka het ta. Pasal ho vang chu Meitei hi chu, hitia kijeng, Meitei ding chu. Ka kiong ka vet, ka vet, ka vet le. Meitei ho chu, chaning po pia chun, akum uvin. Pani kiong thi le thi, hin le hin ta, ka dal lut, ka che lut. In kikah lah chu gol chi kah lah ka che le, uicha i hap kit in. Pana gari chu ka mu phat in, atolpa chu ka dong in, "Boi, hoilanga na che got ham, lampi ka he in, lampi nei hil uvin e, ahilou le nahon nung jui nge," ka ti le. Driver pa chu, "I ve jang ken, i pa nang na haibadu karino, ekhoi khangde," ti le, he ha. Ka kisuh ro ta he la, tua hi hoilang ka jam de ta, jam ding mun la um thei mong mong talou. Pana kiang, avel a ka doh kit. Ahipoi na, no hoilang a na che got mong mong, lampi nei hil teitei ne ka ti le, ama chu lungdong in. Hung khompi numei nu chu eimi nahi kha. Chaning pokpi chanu te hi ama hi Andro a jinei. A inkote thil chu achanu koma hi nin lahpeh uve lang, na in van in koipeh uve ti la ama a inkote thil lhoh a chu hung hi dan a chu. Pana kiang ka che le chanu chu ka kimutopi pana chanu chun, "E pa, nang hoiya kona hung nahim?" ti kin, "Boi, kei Telkhong ho kahin, lampi jong ka he tapoi ta, ka mo ngol ngol vava jeng." Ahitai ka ti, "Noi langa chun lhai suh in," ati, noi langa chu ka mo lhai suh ahitai e. Tua le, e pa, khat na. Injo khu na sei chu ipi tama. Khu ni hita kinga to na ti chu. Molnom le. Molnom to Chaning pokpi akikah chu phailei um. Injo la na sei chu sot jou peh khat a na ga lhun tina hi chu ana. Aum dan hin nang hin na kichat val jeh ahi. Achena ding khat jong hin na hoitah na lhun thei lou tina hi ta chu ana. Aton lou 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 a ka che ji la. Na ga che le khat to kho ipi ham khat nan su ro le. Na kichat jeh chu cha shortcut a che ding chu khulang peh na ga ve la, phat jeh ham khat lut chu na. Ele chi Chaning pokpi a pat a chu na kum na jam so a chu na. Hoilang na jot ham? Chaning pokpi a numei nu chun sei, "He pa chi, chi lampi jui suh le chun haosa te na khun golang ho um e," ti chu. Kong. Chaning pokpi haosa te na chu. Chuva chun mi um e, golang ho um e ti ka che suh le. O, golang eimi tamtah na um ta. Um dan e ka khu hon. Hin thu na pe hi di dan chu mo khu, keiho khu pasal khat. Iti ham khat na ahung valut kha le phate chan ana lim bol ve mi sangin mi vom thi ve ti khati khati he tia khu. Ka min hi ana pe lut soh kei dan ta chu ka chanu jong ana het chu ka chanu Neng chong he. Ka lhun le khat pan, "He pa nang Bubul pa na him?" te, "O, ei pao an tho le iti kisei di tam, ei pao akija masat ni to kiloi te, inu gui bingin tin, ilhi in adonbut ta chu, adonbut ji kei to, kipa val ti, ti, ti ram. Ilhi in adonbut chu he pa, chilai chu mo, tukan thil jouse na chop khom ten, ana sul lau thei tui, i tui ne thei, sa thei dem se na um. He pa nan tahsa chu ka vel na lal kai val behseh na du du nen tin, du du nen na ti lai ta chu, amaho ka mu a chu, ka damut lut chu, neh thei sanga chu phat na kiong thei tui, i tui sanga chu tui chu ka don in. Tui ka don phat chu gyan ka hung ta chu, "Boi, o, hoilai ho na him?" ka hiti ti an sei kei hi ka kang ka hin. Tua ka chanu jipa anu naonu cha hi dan chu amin Kakang kiti ve ta. As, na kho hon ba phone in bol ba hiti khati mi khat ahung kinungle te he hung ale hiti ti na na bol he ti nang ni ham, Pa Janghui ni ham, henge kahi kati amaho jong akipa ken. Hita chu kom ba, amaho chun, "E pa, na du du nen, anjo lang le, nilhah lang le, ka gena lang ba, ka kem lang a cheu te," tin. Pani kei jong tui ho, i ho ka don a, ka lungthim anop phat na chu ka sei ta kang. Chiva khu jan ni ta, ka ge chu, chu khu ve ta, chilai mol kun, chilai mol i ta kon la khan a khu. Kei chu na hoi, Meitei ho ka hisa genthei ta, chiva khu ka ge a. Chilai thal cartridge ka jong um a, kan dalha chu ka ti le. "Eh, he pa, gala hi su, gala te, gala te," tin. Gari ne va ka che hon in, kan la hon in, kan pu hon in. Ama chun sei in, "He pa, na kipu de ham?" tin. "As, ka kiva kong jong ka lal khop che ne, koi ni si thal a chang jao lou. Ka pu le le he," ka tin, ama chu kan dalha pi tan, ama chu gal lai tai hi chi a kija lou. Chilai mun a na um chun, ni ijat na um am chu amaho volunteer ho koma chu? Amaho koma chu, chiva chu chomkhat koma na. Amaho jong ka lut chu pung 11 baro vel hi ve ta, amaho jong chu bun nai lou dan chu. Ana ma chu che vin ne. Chiva khua chu mi khat hi a dalha keiho, amaho chu mi get chu o. He pa hung in ne, keiho kom na langa, ka kem lang va bu ka neo tu kho langa sa jong a kihon in ahi e te. Ka che phei le, ka che le gol chi ka la kom la khan a hu ka poi le, kei chun ka kem u te nu nao chapang khomi jong anom ding. Ka te keiho bong se ka hiu. Chapang na bu hi an thu. Bu hi an thu vin te bu sa le nga jong chan na hon nau chu. Bu hi an thu vin tin khat pa khat ne hin. Amaho jara tan tin a di di kan sei de. Khat pa khat in ju ang sung in. He pa ju nan na don am tin. Ka don he boi ka ti le. Keihon hiche hi ka don jeh a, ka lungsang u pha, Meitei tha dinga ka hol hiche i don le, akihan in, akihangsan in khuti kati, ken ka don poi boi kati le. Chapang ho jong chu alim ka het khat le ni beh chu jao hen lang le ka sen thei le, alim ka het lou um lou, asam u asao toh, amai u akinu pol toh, mai sen hen hon a, na chi chu nangin na don lou le khon hi achal thei tapoi atin. Itu ti sen ja ja phat na kei jong lungdon toh kichat toh tijat men chun chakhon chu ka lan. Pathen, ka don nom a, ka don, ka hi poi ni ngaidam in atin, khoni ham ka don. Phat na glass chu tui kitol ta, bu akineh lou jeh, gilkel sung lai. Akeu jeh em, ka kham in, ka lung avai in, iti ham, tehse hon ka min a Sikkim a khai ka moi ti dan a, iti ham ka ti se sun bu ka dia vang vang chun lut thei to. Ka bu neh tui pet tah chun Tangkhul hon phone hi i hin bol uvin. E, na khong nga nau chu Arambai ho commando form a ahung tai, anti phat na, amaho a bu neh vang chu adalha uvin, sul hei. Ani vang chu adalha lhai tau. Akei chu ka kichat na ka chu ka kichat cheh cheh kit, kikap to le hoilanga ka jam di tam, ipi iti ka ti tam tin ka kham to, ka kichat to, ka tijat to. Amaho che nung phat na akom chu akium vanga chu hoilai chu hoilam ti kihe talou. Akom kikah a ka um jeh a chu chilanga pen hung jong le asohchat ding, chilanga pen hung jong le ka sohchat ding um lou ti ka lunggim to, ka tijat to. Ahinla Pathen lungset in kikap louvin, ahung uvin thalgin chu ka tuti ngai khen ahitai. Akingai vanga chu lungthim khat chu ipi ham khat akidon lut jeh a chu ipi ham khat kiti se chu phat na kei jong kisilna ding tui ka hol le kimu mong mong. Tui kai jong chu don kai a khu tham khat kai chu nilhum kei kei kido ji a bu kihon ji he tui hi na suthang lou de ti. Chuban noi langa ka che la bong ho chipna tui bol la tam khat amin chiva chun. Kei jong ka songkhol ka toka ka suingim se le chiva chu ka kidin. Ka lu ka tahsa ka de ta me le tam khat ka hung program in. Phat na kei jong bol ding la um pon ka tin bu ho chu ka bol la jou ken. Acha jong chu bol khat na ana um in va to jong ana um in. Hiche volunteer ho chu na ti koi. Ni a kikoi chu khosung a me kho va ta bol a koi, a koi chu. Oh. Phat na kei jong asini lha le bu hon bia a kipan lou le adang ka bol thei lou um pon tin tui ho chu ka doi bu jong chu mata ka hon. I khat, vatohsa chu thao a, athung tabang a ka bol a, asa chu ataoba tabang a ka bol a, achule ngakukta chu melcheme tabang, ironba tabang a ka bolpeh a. Ta chu ka koi a. Nilhah le hin iti jong le la, ju an choi keh ding hin, bu hi ka kimaneh lou le, thei lou ta bu hi ka kimaneh lou. Ka ngai tan, jan pung 10 langa jong hi, hung talou, ipi hita di o, chule police hon amat hi dei, iti dei katin. Ka lung agim lheh dei le, jan pung 10 makhai, pung 11 don in, khat khat nin hung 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 in, ahung soh kei uvin. Tichun bu ka ne uvin ahi e. Ahile chulai chu na hepa. Chulai na kimanchah sung u chu na. Amaho toh chu ni ijat tabang na umkhom a? Amaho toh ni ni, ni ni ka umkhom a. Ni ni na umkhom a na. Ahile ni ni jou a chu amaho toh nahung kilhon doh ham, ahile nang nan dalha? Amahon hitia asei chu. Hepa, nang hi bu hon mi hon na them in, na potdoh lou ding ahi. Jinga pat na khu Meitei ho bong bong ka kap ding chu, na hah got ding na se phat le bo bo le khat na kipo ding ahi tin. Kei jong chu ka het pen chu ka Kang kiti pa chu ka het, Kang boi. Nang la agam alei hin he soh kei uvin, kei la agam alei le imacha la ka he pon, boina tabang khat hi nei lou chun nang la ajam jong na het diu hin. Kei jam na ji ka het lou hin, ahi thei le themkhat na gari ahung le khat aum a le. Gari in hin kham peh ta o kati le, hinge, hinge ti ama hiche ni khal khal chun. Molnom kati kho ho chu. Ajan pon in kilah ahung. Ajan pon ho, athil ho, api pi ham, lah lou thei thei lou e. Ahung le Maruti car ahung in. Ase jong chu amalang bong se anong le, anong khal khal. Chuche chun ka Kang, hepa, hepa, hung lhei loi loi o, gari khat ahung khal ka mu e tin, kei jong bottle ni a chun tui ka kitha la ka lhai suh jeng. Ni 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 a chu ka hung doh, sepa toh chun ka hung doh hon e. Chapet a chu hoilang nan chu? Chapet a chu ka hung chu hoilai lai Milong khu tam e, het, Tangkhul khu hoilai lai ham chu kan jo chu ka he talou. Dam a ka hung soh lou ka het. Maphou dam. Maphou dam. Maphou dam la ka hung le, Maphou dam a chu eimi kiti khat cha mong mong um talou. Meitei police ho chu khat khat um inte, Meitei an um inte. Driver pa chu chulai hi themkhat ka kichat thim chu atin. Na kichat na le, hatah in tol le, ahung chu itah hon ding jeng e, kati, ama hatah in tol le ka hung le. Dam khu, kan kho kal hon ahile. Dam gate na khun, eimi, RIB khat, RIB mi ni nom in. Khat chu mi Tangkhul ahin, khat chu ahile, eimi hin, eimi pa chu jeng. Nangho dinga lampi si khat bou se na kihoipi uva. Koi pen nahi uva, hiche uva, sepai ho duty post. Bunker tabang thia ho ho. Chu ho, ana po mang dan chu eimi hon. Ipi la hiche ho ana, kise. Ana guhdoh na. Ana guhdoh ji uva chu keiho chu isol lou ta chu. Eimi ho hi tahsan na um tapouve, ka sap hon eimi momo na sesah lou ding tin. Lampi akha tai ti pa na hatah uva kata, ahipoi, kei hi hung gammang kahin, lampi jong helou kahin, ka inkote jong chilang a um e, umlou ham kahepoi. Lungset tah in neilha teitei in, jinga pen a vang ipi ati ti lou vang kahepoi. Nei lungset uvin lang neilha teitei uvin kati le. Ama jong hiche chun, nanunga gari khat le ni ajao le vang chu kalha lou ding ahin. Hin, nachangseh nahi hon jeh uva nalha tange. Jinga pen a vang kalha lou ding tai, eimi hon hiche uva sepai ho bunker hi nanu guro ve. Hiche amang thei thil jong ahipoi tin. Eilhadoh hon chu, hiche pen a kahung hon chu. Ipi ta, Thawai Kuki a kahung kom nana e. Ahile na. Hiche bunker nati pen chu sepai gari hon ahung kitol phat le achung langa kisem tabang u na. Hichan chan gei ho, Henge, henge, ahom um ho khu hichu na. Ahom um ho sepai hon. Betong hon, duty nabol phat le chan chan sang ho khu, ahom neo khat um khu. Chu khu dan chu. Ahile pa chin na. Cherkhong a pat a, nahung gal kipat ni date 3 ni a pat a hi insunga nom a gih lou nei ta chu, gamjang a gih nei ta chu na. Ahile Cherkhong a pat a, Thawai Kuki na. Hiche lai mun chan nalhun kah sung sung hi ni ijat ro nasuh diu? Hiche va chu nikhat na chu ihe lamlai Chingphei kalhun ta chu. Gari a kache a na. Thawai Kuki a nati nia chu direct lamlai Chingphei lam najot pai. Tua kin kan sei chu na. Gal kipat nia nakhu naveng ten nadalhah ta chu na. Hiche nadalhah ni uva pat a chu nachanga hung lha nei chu. Hiche nachanga nahung lhat nia pat a chu, hiche volunteer ho koma nahung jamdoh a, eimi khu na. Hiche Maphou dam nan phah ni chan chu. Ni ijat ho nasuh lut, ni ijat lut? Oh, tarik 3, 4, 5, 6, 7. tarik 9 chan a chu hi khat, ipi ta. Lamlai Chingphei noi chu ipi hi kati ta. Sangkai kan phah ta. 9 ni a sangkai nan phah na. Ko ti le ni get ho nan jo, ni get ho na vaitham tina chu na. Ni get ho. Thil nom vang hilou di chu. Ele tu khonung a hijongle na hepa. Na galram thu chu hiti chung kikoi ta le. Vengchen Terkhong chu in ijat ham? In 32 kei u chu. Tua hi Naga te ho toh i vet kah a hile in vengchen u hi neocha cha pha chu na. Tu khonung ngai na lunggel a i toh na gel ham, hiche kho neocha cha kisa hi nang lunggel a tua veng neocha cha kicheng hi apkana tapoi na. Ti ho bang na lungthim a um am? Himi lai ha, um in um e, ha, um in um e. Apun a chen a kitoudal khom pa hi phajo tam tia na gel am? Ha, phat a tam chen toh lhom chen chu tu chunga hoi ta ka het e. Ti lai chu i lhom chen le gamai che le i tam, i chang i tam ta ta, a kichang i kiti hin. Tu chunga chu Meitei hon i bol nau chu ka gel le. Ate khang thum louva kijam jing, upai mong mong mi kholhom vang chu tu ka le hite haosa jong ana gel hi be ve na bol jong bol lou hel de alhom pen in 100 hile kati ni. In tam chu kisun kha jong itiam khat na galum jong le mi 20 beh chun khu anga a, mi 20 beh chun lampi avahna adang se chun akai ahoi, ahoi thei. Tu chung kihou hung jam dan chu lungset a um a kum he, anu apa thu um talo gamla chu kama don chet va, kan kiphet va, ka hung jam thu. Ale na hepa. Tua hi, chila na umna hi Pakeng veng hi chu na. Langa pat a na hung lhun va hi relief camp a na um o na. Relief camp a na um jo, Pakeng veng na um nau hi. Nangma ho in mun na kilah u hitam le ipi ti lam dol a na che na? Lou pi, haosapu koma hi, kei relief camp a kium le, i lung neo che, i lung neo che in tin, itiam khat hinkho kiman in tin. Phat na ka kigel le, relief camp a ka um chomkhat hin sei te, chulai ka hung lhun lhun a chu ipi ka gel am? Alamka i khopi chu hina chu, i sopi u nao jong umna chu. Hivang a chu ipi ham ti lai tan kiha, kikol behseh lou hi a chu, kingailut hi vat tabang khat na ka mu. Changse a ka um le, relief camp chunga pen a mihem ho hin kei i vet vet ding chu kilou. Asile i vah hon jong voh cha vah dan khat na khu ka kigel in ding, ka lung aneo phat na chu mi jouse Gangte hon sei le, ka lung neo behseh in sung din ta jong neo cha cha ka mu e ti dan a, ka lung neo in, ka hung lhasam in, phat na, ahithei le sum lo ding mun khat tou hi kinei hen lang, poison kichoi hen lang, kithi lo le kati ni. Ajeh chu ipi jong, in thah lou thah, athah beh a kan sem ding, athah beh a kan bol ding, chu ka gel a mang jel in. Ka changse a ka thi a, ka ji ka chate, agenthei kit sanga tia chu, sum hi kihol be hen lang, tamtah kimu hen lang, maicham phat tah a sem a. Chakhon a hi poison jouse sun a, don khom a, thi khom ding bon hi kana gel hin. Chuphat na ka haosapa te in a hin, tua ti sin ne ne va hoi ka ngai in ahile. Chua chun thi sanga hin aphatchom hi kan khet doh in. Phat na haosapu koma ka chen. He pu, he pa, he o. Nang na gam neo beh khat na achom a ka chen nom tai, relief camp a ka um nom poi kati le ama jong in lungset in gam khat in pe in tu hin chibai in ama haosatna noiya ka um in ahi Pakeng veng a. Tua hi nom tah a, khului banga na mun ta am? Tua vang ipi kisei dam. Mi jong ka het cheh cheh ta, tilai a kana toh chu mang ding tam kati, tua tilai a kana toh sang chun tua hin Pathen phattheina ka chang in, natoh jong ani ni in ka mu mu jeng in, ka ji ka chate jong lunglhai sel in ka koi thei in, ka haosapa jong kipah in, ka houbung ho jong kipah in, kei jong ka kipah in ahi e. Ko tile pa achaina lam khat in mano ta tin na. Ale, nahung jamna sung hi hen lang na. Nahung jamna sunga na kithopi na, tite. Na hin puihui, na hin komu ti tate na. Na hin kithopi ho chunga kipa thu na sei nom, o ma jong le na. Achaina nang phat chaina khat nan pe nge. Kipana sei sei ding atam in ahi, tama tam tam e. Adeh seh nin. Mi phaicham khomi jouse ti tange, khat bou seh kasei thei, aboncha kave in. Number one in, haosapu hi min phat thei lou pon, aman eilungset pen in, in mun, lou mun eipe in, achule in sah ding thing le song jong eipe in, achule houbung hon jong kithopina thei thei in kithopi in, khomi hon jong ka in lut ni chun choi thei thei in choi, bang pon ipe pe loi, bel ipe loi, ipi pham suma ipe thoi loi, kithopi thei thei in kithopi in ahi. Achule kachanu jipa Seitinthang, Thangboi Khongsai, ama jong hin ka insahna hin aman sum jouse eipodoh pi in, aman eikihatopi behseh jing. Katupa hi vangin asei jouse kanil thei tapon ahi, nga in ham e tile tui in kakam ho e ti dan in, eikihatopi behseh jeh in, imacha achung in kasei thei tapoi, abol khel jongle kimu talou, abol kha jong kimu khalou, ani a kium tan ahi. Hichun kakipana seina ding ma chu tamtah umin, kana sei kha lou ho nole, neina hetthem peh uvin lang, adih sen nen chu kasei ma banga chu B. Phaicham, haosapu hin, houbung ho hin, nute ho hin, khanglai te ho hin, nangho jal a incheng thei, chule kachapa jong, chulai houbung a kahung ma pen a pro pastor a, nin la lut peh uva, keiho jong tun chan ngei a, kahahsat nau kagenthei a, nei kithopi nau, B. Phaicham te chunga kipana chom be kahin phong in, achule, achule kasei ma bang chu kachapa, katupa, Thangboi chunga jong adeh sen in kakipan, kahahsatna kagentheina tamjo in eikithopi in, ama jong Pathen in tohthona phatthei boh tahen o. Hichan chu ana hisah tau tin, thu themkhat kasei nom in. Hiche hepa hi cha pasal ni le numei ni kanei e atin. Numei teni ani a jinei ta chu na. Numei teni jinei a, avah ding ahin sin ding teni khat cha jinei nailou ahi jeh in ama jong agenthei na ding. Agenthei di dan igel a le, hatah a agenthei di ahi ajeh chu, service hol jing lai toh, Bible hin jil a, hitia chu themjilna lama asot nalai ngen chang ahi jeh chun na. Ama thagum a hung kivah tabang a hung um di dan ahin athil um dan hi. Chule atosetna nasatah tah ato chat lou vangin, gal jeh in hung jam dan ho asei toh abah le, naicha alhunna ding jong dipchatna le kichat tijat val jeh chun gamlha tah ahin jot in. Apatna pat a chaichan gei hin veu chun nahethem soh kei diu ahin. Hitabang a hung galjam, adang jong tampi um nante hijongle, agentheina jat chom cheh ding ahi. Ama hin, hepa hin ni sagi, ni get ahin suhlut in gamnoi a. Ni get ahin suhlut a. Ama toh kahung kihetna jong hi relief camp a ana um lai uvin, kin channel imacha kanei naipon. Keiho na kisil a hung hon ahi. Hiche a kakihoulimpi le athusei ho hi mipi het lou ding pamai kasa in. Hijeh a chu kin tuni nikho hi, hepa chu, hepa hi kahin toupi ahin. Maban jongle chusanga, chutabang ahilou le kitilkhouna thei jat jat in bol be diu ahin. Hijeh chun, hiche channel hi nin support pi jing diuvin kahin teme. Bye bye. Hepa hin support te. Kipa me. Dam sel sel lang. Tunung tuban le Pathen in phatthei naboh jing tahen. Kipa me.